can barely このフレーズはほとんど何々できない、またはかろうじて何々できるの意味です。barely はギリギリ、ほとんどないという副詞で、ネガティブにもポジティブにも使えるのがポイントです。つまりできないわけじゃないけど余裕はゼロという状態です。それではよく使われる場面を見ていきましょう。満員電車の中での会話、A さんが I can barely move in here. ここ身動き取れないよと言うと、B さんが Tell me about it. It's packed like sardines. 本当だね、すし詰めだよと混雑状況をすし詰め状態という比喩表現で伝えています。続いては寝不足の朝のシーンです。A さんが You look exhausted. すごく疲れてるねと言うと、 B さんが Yeah, I can barely keep my eyes open. 目を開けてるのもやっとだよと答えています。ここで使われている barely は身体的な限界を伝えるときにぴったりの表現、そして実は心や感覚、時間などあらゆる限界にも応用できるフレーズです。続いて冬の朝のシーン、 A さんが It's freezing today. 今日めっちゃ寒いねと言うと、 B さんが I can barely feel my fingers. 指の感覚ほとんどないよと返します。barely は感覚が鈍い、感情が動かない、こういった物理的にも感覚的にも限界を伝える表現として使われています。文の型を見てみましょう。構造はシンプルです。主語 can、barely、動詞 can、これはできるという助動詞、barely はほとんど何々ないという副詞、そして can の直後に置くのがポイントです。I can't barely move. この文は NG 表現です。barely はすでにほとんど何々ないという否定の意味を持っていて、そこに can't をつけると二重否定になります。肯定文のままでもほぼ否定のニュアンスの英語があることを覚えておきましょう。次は時制の使い方です。現在形 I can barely move. ほとんど動けない、過去形 I could barely breathe last night. 昨日の夜は息をするのもやっとだった、未来形 I'll barely have time to eat. 食べる時間もほとんどないだろう。barely はどの時制にも自然に使えます。その時の状況の限界感をリアルに伝えるのがポイントです。barely の後に入る動詞を見てみましょう。呼吸する、見る、考える、時間を作ることに対して、どれもできなくはないけど余裕はないということを言っています。特に I can barely breathe. 息をするのもやっと、 I can barely think straight. まともに考えられない、これらは感情、疲労、ストレスをリアルに表すフレーズとして覚えておきましょう。ここでよくある質問です。barely と hardly の違いを確認しましょう。まず hardly はほぼ無理というイメージ。限界を超えてしまっている状態で、実際にはほとんどできなかった感覚に近いです。一方、barely はできたけどギリギリ。限界の手前でなんとか踏ん張った、そんな状態を表します。覚え方は簡単。hardly はほぼ無理。barely はギリギリできた。ネイティブもこの微妙なニュアンスをしっかり使い分けています。最後にbarely を強調したい時のコツです。本当に動けないのように感情を込めたいときは、副詞を can の前に置きましょう。ポイントは副詞の位置です。barely は事実を伝える副詞、動作そのもののどれくらいできるのかを説明するので、can の後に置きます。一方、really、just などは気持ちを乗せる副詞、文全体を強調するため、can の前に置くのが自然です。この位置関係を意識するだけで、英語がぐっとネイティブらしく感情豊かに聞こえます。She can barely stand up.
They can barely afford rent. I could barely speak after running. We'll barely finish on time. You should barely eat anything before surgery. It might barely work. I can barely move today, compared to yesterday. I was wondering why you can barely hear me. Could you tell me why he could barely walk? I can barely move. I can barely breathe. I can barely hear you. I can barely see anything. I can barely stay awake. I can barely walk. I can barely afford this rent. I can barely open my eyes. I can barely hold this bag. I can barely talk right now. I can barely eat anything. I can barely concentrate. I can barely keep up with her pace. I can barely understand him. I can barely reach the shelf. I can barely finish this work. I can barely handle this stress. I can barely hold my laughter. I can barely lift this box. I can barely type right now. I can barely keep my balance. I can barely believe it. I can barely remember anything. I can barely stand this heat. I can barely feel my legs. I can barely get any sleep. I can barely catch my breath. I can barely keep my eyes open during class. I can barely hear over the noise. I can barely survive this week. You don't improve your English just by learning more and more. Your conversation skills take off when you can instantly pull the right phrase out and use it. On this channel, we post focused lessons, one phrase per video. We break down how to use each phrase in real-life situations and share tips for sounding more natural like a native speaker. If you want to turn your English from what you know into what you can use, make sure to subscribe and level up your speaking skills with us.